Yang găp djuai êpul lăm găp khăp iêng găp dŭ hmư̆ sang đŭng sang blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tam ƀar rŏng lăn ala. Snăn adơi kâo čang ih mơ̆ ih sui leh deh. Yơh, yơh. Drei mlŏ bi mtuôm ôh si ngă ih sui sem anai mơ̆ yơh. Čang mơ̆ yơh. Sui. Si ngă, sui mtuôm lŏ ƀuh ih, pha nao ih nao deh. Kâo dŏ pơ sang mơ̆n. Đa anŭn mơ̆ hrơi dua hrơi dŏ tơ̆ng Thái yơh. Dua, tơlơi hơdip. Nao mă bruă ih. Anŭn kâo ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh jih jang tơlơi drei dŏ hơdip yơh. Yơh. Ti anôk dŏ hơdip, ti anôk anŭn djăp anôk anŭn drei ƀuh anŭn jing hơdip hŏng bruă yơh. Yơh, yơh lĕ. Ih msĕ, kâo msĕ, drei mă bruă yơh, ƀu mă bruă mơ̆ hơdip ôh. Snăn mâo mơ̆ đa mơ̆, sĕ si đa mơ̆n, đa adơi, đa amiêt, đa wa. Ñu laĭ lĕ, đa đơ hyu nao mă bruă tơ anai, tơ anŭn mơčah ôh, hrơi mơdai mơ̆ mâo, anŭn mơ̆ mâo tơ ñu laĭ ƀuh yơh. Suaih hĭn. Drei ƀuh anŭn ti Việt Nam snăn mơ̆, tŭ kơ mâo bruă ih. Ti Thái snăn mơ̆, ih mâo bruă kơ ih mâo prăk pưk, prăk sang ƀuh yơh. Ih mâo ih nao čar Mi gơ̆ ƀai jai, gơ̆ ih mâo bruă mơ̆ ih tloh blơi deh, ih tloh blơi sang anŭn snăn anŭn. Yơh, yơh. Mơ̆ mâo dih deh, ôh, ƀiădah khă ñu mâo dŏ lợi lu biă jing snăn gơ̆. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn drei ƀuh jing tơdah drei dih truh ti ala čar Mi sa tơlơi jun anai mơ̆ yơh. Lu mơnuih čang nao, lu mơnuih čang dŏ ƀiă mơ̆ tui ôh jing si ngă lĕ arăng mơ̆ jun drei ôh jing. Yua lu mta dŏ mơ̆ mâo thâo ƀuh sĕ si drei ƀuh anŭn dŏ. Yơh, drei nhắm vào mục tiêu Yuan lĕ. Ƀiădah dleh drei ƀuh djuai ana drei kơ tơlơi bi mguôp yơh mơ̆. Drei grăp hrơi, grăp mơnit, grăp mông, drei răng jing. Kâo ƀuh hrơi anai jing, wa Ama Lư. Jing răng, răng, snei tơlơi răng jing drei mơ̆ dih thâo ôh. Drei mơ̆ dih thâo anŭn jing ră iâu họp tơ anai, họp tơ anai mlŏ nao ôh. Yua dah tơlơi huĭ hyưt lah. Yơh, yơh. Tơdah ih mơ̆ răng ôh tơ anŭn yơh tơlơi hơdip ih jing yơh. Mơneč dră čhat mơ̆ng phung mă ƀai, mơneč drei mơ̆ thâo bĭt ôh, tơ yang čhat ih lah. Msĕ snăn drei srăng lĕ rai yơh. Anŭn yơh drei hmăng hmưi kơ djuai ana drei. Ñu mâo tơlơi khăp, mâo tơlơi pap anai yơh. Drei jih jang tơlơi anŭn drei srăng mâo tơlơi bi mlih, lĕ mâo tơlơi hơdip mơak, snăn drei bi măng. Snăn, bơ roh drei lĕ, jing lĕ pô jing Yuan klin yơh mơ̆. Ih rai đuaĭ mơ̆ng Yuan klin tiŏ djai mơ̆, kâo rai đuaĭ mơ̆ng Yuan klin tiŏ djai mơ̆. Ƀiădah si ngă truh tơ anai jing tơlŏ răng kơ găp drei anŭn drei ƀuh sa tơlơi bi ngă mơ̆ jing ƀuh yơh. Tơdah ih mơ̆ răng lĕ ih ƀuh leh jing. Ih mơ̆ răng thâo ñu tui jing dih wĕ, snăn lah. Anŭn yơh jih jang tơlơi anŭn, drei ƀuh, leh anŭn kâo lu blư̆ mơ̆, kâo tuôm lač blŭ, čang kơ djuai ana drei thâo bi mguôp, čang drei jing sa, leh anŭn čang drei mơ̆ mâo răng kơ tăng drei, drei răng mă hă djuai ana dŏ phung Yuan klin dih. Anŭn kâo čang snăn. Snăn mơ̆ jih jang tơlơi anŭn. Pơ lăm ih si ƀuh, kơ tơlơi anŭn dih, ih, kâo čang ih mơ̆ ih, tơlơi ih huĭ hyưt, tơlơi ih răng leh ti anôk khả năng răng lĕ ti anôk mơ̆ mâo răng, kơ mơ̆ ih snăn. Anai kơ jong lĕ anŭn, kơ bi păng lĕ mơ̆ mâo tuan, lĕ anŭn jong mâo tơña, lĕ anŭn kơ čang drui, yua kơ čar Thái anai. Lu tơlơi rŭng răng, tơlơi mơ̆t anai yơh. Lu tơlơi arăng plư plač yơh. Arăng krao sô yơh. Tơlơi arăng ngă krao sô anai, tơlơi ñu ba tơm ma ƀing nô, ƀing pô nô, đối thủ tơlơi tơña kơ ta nô. Tơ ñu mă tơdang ta tơ. Anŭn yơh, lu Yang Yêsu lŏ ăt msĕ mơ̆. Ñu mă hlơi, mă Yuđa. Yuđa Iskariôt ih. Ñu pô ñu lĕ, pô hlơi anai čôm kơ pô anŭn yơh. Pô ta plư kơ anŭn. Pô anai dah anai lĕ. Jing nô yang sat ƀing nô, pô Yuan klin anŭn, ñu ƀu hrơi ñu dơ̆ng ta. Ñu čăp tơm ƀing dơ̆ng ta yơh. Dơ̆ng ta yơh. Tơi tơlơi ñu nao, tơi tơlơi, tơi ƀôn ñu dŏ kơdŏp. Anŭn dơ̆ng tam tơi hrơi, tơi ƀâo hrơi. Ƀâo hrơi anŭn, Yuan čôt nao prăk anŭn ñu nao yơh. Čreh pĕ tăp tăp lŏ, ta pô hlơi. Ñu mĭn anai, ñu mĭn. Ñu mĭn leh kâo ngă anai, anai, mdrŏng anai kâo. Đĭ bruă prŏng anai kâo. Anŭn ñu mĭn. Yơh, yơh dih. Ñu ƀu thâo krăn lŏ kơ lŏn ala ñu ƀi. Yuan ƀu brơi ƀu mơ̆ kơ ƀleh mta čang pơdjai ñu. Ñu mơ̆ ƀuh. Mơ̆ng nô. Ƀu Yuđa hiam ñu dih, Yuđa. Leh tơnăn anai ñu, brơi prăk, arăng pơčeng tơ. Prăk mơ̆ lu ñu dih. Anŭn anai ñu ngă ñu, mă tơlơi rŏh tơkuai ñu. Mơ̆ng anŭn truh Yang Yêsu djai dih ƀiă anŭn. Anŭn ñu mlâo ñu ƀu, anŭn msĕ mơ̆. Tơdang mơ̆ng Yuan čôt čar anŭn ñu lĕ Yuan čeng ñu lĕ. Yuan jak, Yuan siam, Yuan jak, Yuan hiam tam yơh. Hrơi tam yơh. Hơduah brơi tam yơh. Tơ hrơi dih anai ngă lĕ. Mâo tơlơi rơnŭk rơnua, mâo tơlơi rơngiă anŭn. Lĕ nao, đuaĭ tui anŭn Yuan, Yuan čeng anai. Lĕ la ană mơ̆n ñu lu anai. Ƀôn sang ñu lu anai. Dua tlâo dơ̆ng arăng nao, arăng čar lŏ yŭng mă lŏn ala ta, arăng plư dơ̆ng ta, pơdjai pơrai dơ̆ng ta anŭn. Ñu ƀu thâo ƀuh ôh tơnăn. Ñu rai mơtam ñu mơ̆ng anŭn. Anŭn ñu lĕ, Yuan brơi prăk ñu dŭm anai. Ñu brơi hĭ. Yuan brơi kơ ñu 1 tỉ wai lĕ mă. Ñu brơi 10 tỉ, 20 tỉ Yuan čeng anŭn prăk ñu lu. Ñu čang, ñu čang kơ tơlơi tơpă, ñu čang. Yuan thâo tơlơi tơpă. Yua lĕ Yuan thâo. Tui yua ayŏng adơi ta anăm dah anai răm hrơi grăp mông. Ñu ƀu hil kơ ta. Ñu hil kơ ƀing ñu rô. Ƀu brơi ñu čang ñu čôn čao brơi hrơi mơ̆. Ƀing tui hrơi anŭn. Ñu lĕ sẵn sàng ƀing anai čang lơ tui tui. Ñu ngă hrup anai mơ̆ kơ ta. Ñu ƀu ngă kơ ta, ñu ƀu hil ta tơ. Ñu thâo, ñu čang sai ƀing ñu djơ̆, kơ ƀô̆ mơnuih pơ lŏn ala ñu djơ̆, kơ lŏn ala kơ quyền kơ. Djơ̆ lĕ. Ñu thâo ñu dŏ trŏn. Ñu ƀuăn grŏng ƀă, tơ anai, tơ anai ñu dŏ ƀă Liên Hiệp Quốc quốc tế ñu ƀuăn grŏng. Ta, ta mơnuih pơ lŏn mơ̆. Anai ñu nao dih ñu lĕ brơi tơ yua tơ yua mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀuăn grŏng mơnap tin hŏ. Samơ̆ ñu ngă ƀăm tơm ñu dŏ ngă mơ̆ kơ anăp plơi pla. Anŭn ñu čang ñu pơlĕ ƀing anăp plơi pla ñu ƀuăn sang ta. Lĕ anŭn kuai đaŏ anai, kuai đaŏ dih. Anai lu wơ̆t ayŏng adơi ta lĕ đaŏ anai đaŏ anŭn, ƀiă ta čơrai ôh. Brơi ta mơ̆ kơ đaŏ ta thâo mĭn. Ta pô lĕ ta jing. Tơlơi đaŏ mơ̆ng tơ ñu trŭn, mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng ačar arăng trŭn rai. Tơlơi anŭn ta thâo. Brơi ta thâo anŭn. Ƀiă lĕ ta mĭn mơ̆ kơ đaŏ mơ̆ Yuan lĕ nao anai, lĕ nao. Arăng lĕ brơi ngă mục sư lĕ nao. Hŏng krao pô anai, hŏng krao. Mơ̆ pơkuai ƀăng ĕp, brơi phim, brơi mông ŏng. Ngă kơ ƀôn sang ta, yua trĕ ĕp, sang ĕp, ayŏng adơi jơnum, ayŏng adơi ƀuh ƀuh, ayŏng adơi nao dih anai ƀăng brơi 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 anŭn. Brơi anŭn kơ ƀuh, kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta, kơ brơi dih, kơ mơtiah dih. Lĕ anŭn tơ̆ng met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ăt sai mơ̆. Wơ̆t dŏ pơ dih, wơ̆t dŏ mơ̆ anai. Yuan ñu lĕ čơrai kơ čet anŭn kơ ayŏng lĕ. Ayŏng čuăt lĕ ih. Đoàn kết song lĕ. Pơ ta anai gum gŏp lĕ hơdip. Pơ anai čô lĕ čơ̆ čô lĕ ĕ. Hă čô ngă, hă čô pơm tah. Hă čô ih khĭn, čô ih kơtang ƀơi anŭn lĕ pơdu yơh, pơliu yơh. Ƀu thâo tah, thâo kơtang. Thâo tah yơh. Čar Mi yơh Prăng mơ̆, ñu rông ƀing lơgơi. Ñu rông ƀing kơtang. Yơh, yơh. Yơh mơ̆ hă? Djăp anih čar mơ̆ čang gah lơgơi. Arăng rông ƀu tam yơh. Mơ̆ čang gah kơtang. Arăng čem tam. Brơi arăng tŏ brơi lu tŏ. Ta anai mơ̆ng mơ̆ng heng ta. Heng ngă bác sĩ anŭn kơ mĭn ñu jreh ta anai čang djai. Čang djai yơh. Mơ̆ng ƀă čô čô kơ ta čang mơ̆ng heng ƀĕ thâo ƀĕ anŭn anŭn. Ƀơ yơh, heng yơh. Tơm tui ta lĕ, yua ƀing gah anŭn thâo anŭn, tơ ih ƀai ruă, ih djru ƀôn sang mơ̆ tlâo. Tơm tui yơh kâo ăt sai mơ̆, khăp kơ plơi pla mơ̆. Lĕ ta hil, lĕ ta đuaĭ, yua klin. Anŭn ta đuaĭ, ta pơkŭt kơ hơi. Ta tăm djai kơ dăng ta. Rin, rin dăng ta, pa, pa dăng ta, kĕnh djru lăng dăng ta yơh. Anŭn. Anŭn, kâo ƀuh kâo tui kâo, tui tĕ jăm ƀuh mơ̆. Kâo kơ, kâo mơ̆ mơ̆ tih. Ƀuh yơh. Snăn, kâo ƀuh ană ƀôn sang ta kơnap. Tui kâo pơčŏng kâo mơ̆. Kâo ƀuh sĕ thâo, ih sĕ thâo. Ƀuh lăk sĕ kơ ih sĕ. Ñu rai bĕ, ƀuh gơ̆ 10 čô, rơma čô, năm čô, đăm tlang sĕ. Ih sĕ thâo. Anŭn tơlơi ƀuh kâo. Kâo tơlơi khăp tơlơi pap kâo. Kâo anŭn tơm tui jơ̆ng tơlơi ƀôn sang ta pơkra lah. Đa anŭn Yuan ñu ƀing luôn rai, čôn čao rai mơ̆ng dih mơtam. Yuan khĭn ƀing luôn dah, Yuan khĭn gơ̆ rai. Ñu hơi yơh gơ̆ rai. Yuan čăp tui pơkra lah, Yuan čăp ƀač rong kơm gơ̆. Ñu pơkra lah. Ñu thâo. Ñu ƀuh pơtăm brơi kơ brơi kơ Yuđa. Yuđa anai čôm Yang Yêsu. Yuđa tui tui Yang Yêsu truh pơ dih. Ta anai sai mơ̆, ta tui đuaĭ truh anai lĕ ñu ƀai rai. Anăm čreh ƀai ta mơ̆. Ƀuh yơh. Tơlơi anŭn. Ƀu yơh asam ta ôh, mơnuih Yuan pơdah tơm brơi. Črâo gun anai, krao sŭ anai, čŭk pơ điện thoại anai. Hyu mă ya Facebook anai. Ngă bruă anai bruă anŭn anai kơ ayŏng adơi ta. Anŭn brơi abih bang ta anŭn. Facebook anŭn riăng, lŏ ta čang ĕp. Kiểm tra trang cá nhân. Dua ñu khuă hĭ anŭn trang cá nhân ñu anŭn ih thâo yơh. Ih đăm chấp nhận ôh. Ih lăng ih pơnik nă, ih lăng klă ƀuh đah kơ anŭn kơ ih tui chấp nhận tui mă. Anŭn. Snăn, lač jăk lu kơ pula mơ̆ leh, jing dŏ mơ̆ nik nik mơ̆ ih lač ih, dŏ mơ̆ klă klă mơ̆ drơi ƀuh ih ƀu mă ƀu mơ̆, sa si Yuđa Iskariôt ƀuh yơh. Pô lĕ kơ Khua Yang Yêsu anŭn snăn kơ pula drơi ƀuh klă yơh. Ya kơ arăng dai mơnuih lăm anŭn yơh ƀuh yơh. Drơi dai ruai anai snăn mơ̆ ya kơ arăng dai găp drơi yơh. Găp drơi lŏ ngă kơ drơi, găp drơi tui djai drơi mơ̆ hing lăm rŏ anai. Anŭn snăn anŭn jing drơi ƀuh ñuăt kơ djuai ania drơi kơ pula. Anŭn yơh, kâo hmăng hmưi phung drơi thâo săng. Kâo hmăng hmưi phung drơi thâo ƀing gŭ. Ƀiădah leh snăk mơ̆ ih, mơ̆ mơ̆ ôh ai. Dŏ anŭn yơh jing dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo, ênuk dŭn kơnuih ai đưm drơi mơ̆ thâo dưi ôh drơi krŭ dơ̆ng. Kơ yua dah jing roh biă mă mơ̆ng drơi. Klei bi mdjiê, klei bi rai biă mă mơ̆ng drơi. Snăn lah. Ih lăng thời bao cấp. Mă phung du kích lăm nah Pêrô. Leh Pêrô ih đê. Mă du kích, leh du kích ih đê. Yuan kăp čur nao, čur nao, đring tăng kăp yơh. Ƀôn sang kâo. Kâo ƀuh lu blư̆ tơ anŭn ƀuôn čur nia pă čô mơ̆ djai. Ih đê ai. Yuan tĭng du kích, tlâo Yuan sa čô, sapăn čô drah, ih ƀuh anŭn snăn lah. Hlơi anŭn? Yuan ngă snăn mơ̆ hrơi anai, ƀuh yơh. Chính thức ñu hrơi drơi thâo, dăng drơi pô, mơnuih drơi pô. Ñu čŏng mơ̆ tao brơi tơlơi đaŏ. Bi rai drơi pô. Anŭn yơh, bi mơ̆ng hmưi djuai ana drơi thâo săng. Mơ̆ng hmưi djuai ana drơi sa ai mơ̆n rơmbit. Weh đuaĭ kơ dŏ anŭn, dêč đuaĭ kơ dŏ anŭn. Drơi thâo mă djuai ana drơi, drơi mơguôp mă djuai ana drơi. Ya dŏ ñu ngă anŭn drơi, drơi đăm đing kơ ñu ôh brơi ñu đuaĭ gui mơ̆ng drơi. Drơi srăng tui yơh, srăng hmâo čar, srăng ing. Tơdah drơi dŏ hloi hloi kơ anŭn hal tuč anŭn drơi răm rai đuaĭ yơh. Ñu plĕ lăn anai drơi nao, plĕ lăn anai mơ̆ng hal tuč rai čang tăng drơi anai. Pô anŭn rai mơ̆n, ñu bi rai mơ̆n lĕ. Jih yơh, ñu mơ̆ anŭn snăn anŭn. Anŭn yơh mơ̆ng hmưi djuai ana drơi thâo săng. Mơ̆ng hmưi djuai ana drơi thâo bi mơguôp jing sa. Suôt hĭ roh drơi, drơi čang tơlơi ngiê kơ djuai ana drơi, drơi čang tơlơi bi mơguôp. Snăn drơi mơ̆ng tơdah tleh srăng hmâo ƀuh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn mơ̆ng hmưi kơ djuai ana drơi thâo bi mơguôp hŏ. Leh jing sa, leh anŭn čang kơ tơlơi tăng đuaĭ drơi dih kơ prŏng, leh drơi srăng tui mă wĭt lăn ala djuh drơi, mơsĕ snăn. Drơi tlaih mơ̆ng tơlơi jing hlŭn, drơi tui mă wĭt lăn ala djuh drơi, drơi khual ing čang, mơsĕ snăn, drơi kơmăng snăn. Snăn drơi mơ̆ng jih leh, hlâo jum drơi, dua ayŏng adơi ƀing ñu čăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng sa blŭ, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, hlâo snăn drơi čăk lu.